n'avais pas remis les pieds dans ma chambre d'enfant depuis des années. Chez mes parents, rien ne change vraiment. Le couloir trop étroit, le papier peint qui a jauni, l'odeur de la lessive et de vieux bois, même le grincement exact de la troisième marche. Celui qui, petit, me trahissait quand je sortais boire en cachette, était toujours là, fidèle comme une menace. Ils avaient préparé le lit pour les vacances, comme si j'avais encore 10 ans. Un drap à motif discret, le même couvre-lit bleu passé, et, sur la commode, une petite lampe qui diffusait une lumière tiède, trop faible pour chasser les coins. Je posais mon sac, me forçais à sourire, fis semblant de trouver ça rassurant, et puis, je le vis, le porte-manteau. Il était planté dans l'angle près de la fenêtre, comme une sentinelle oubliée. Mon père y accrochait toujours son chapeau quand j'étais enfant. Un vieux chapeau à bord, brun, un peu rigide, qui gardait la forme du crâne comme s'il avait avalé la tête de quelqu'un et refusait de la rendre. Ça m'a frappé comme une vague froide. Le chapeau était encore là, pendu, au même crochet, sur la même patère. Je ris tout seul, un rire sec. C'était donc ça, le monstre de mon enfance? Le jeu de l'ombre, l'imagination qui relie des points dans le noir. Les yeux rouges que j'avais juré voir, les nuits où je gardais la couverture sous le nez, persuadé que l'homme au chapeau attendait que je cligne trop longtemps. J'avais grandi, j'avais appris des mots, peur infantile, hallucination, paralysie du sommeil. J'avais rangé ça dans la boîte, ridicule, avec les cauchemars et les films interdits. Le chapeau était juste un chapeau. Je l'ignorais. Le dîner fut banal, trop banal. Mon père parla du jardin, ma mère des voisins qui avaient déménagé. Je les écoutais sans les entendre vraiment, avec, derrière les yeux, l'image fixe du porte-manteau et de son crochet. Quand ils montèrent se coucher, mon père ajouta, en passant devant l'escalier. Tu sais où est la salle de bain? Bonne nuit. Je montais à mon tour. L'étage était plus sombre que dans mes souvenirs. Les murs buvaient la lumière. Et, malgré la chaleur de la maison, j'eus l'impression que le couloir était rempli d'un air plus dense, un air qui résiste. Je refermai la porte de ma chambre. Le clic du loquet me fit sursauter. Le porte-manteau, dans l'angle, portait le chapeau. Je me déshabillai vite, pour ne pas avoir à le regarder. Je me glissai dans le lit, tournai le dos à la fenêtre, et j'éteignis. Tout de suite, la pièce devint une carte en relief fait de noir. La respiration de la maison monta. Le chauffage qui soupire, le bois qui travaille, la pluie légère contre la vitre, un rythme, une vieille berceuse. Je fermai les yeux, et l'image du chapeau s'imposa quand même, comme une tache sur la rétine. Je voulus penser à autre chose. Mes paupières s'alourdissaient. Le sommeil vint, ou quelque chose qui lui ressemblait. Au début, ce fut discret. La sensation d'être à la fois réveillé et enfoncé dans le matelas. Un pied sur la poitrine. Pas douloureux, mais définitif. Comme si une main invisible posait sa paume sur mon sternum et disait « Rest ». J'essayais de bouger. Mon doigt ne répondit pas. Je tentais d'ouvrir la bouche, de faire un son. Rien. Même ma langue semblait coller. Une panique ancienne, primitive, remonta de mon ventre. Une panique d'enfant qui sait qu'il ne peut pas crier. Dans le noir, j'entendais un bruit. Un froissement. Très léger, comme du tissu sur du bois. Je ne pouvais pas tourner la tête. Mais je savais. Je savais d'où ça venait. L'angle de la pièce. Le porte-manteau. Le chapeau. La lampe sur la commode émit un petit clic. Je ne l'avais pas allumée. Et une lueur s'insinua dans la chambre. Faible, jaune, comme un œil à moitié ouvert. Dans cette lumière sale, le porte-manteau n'était plus un porte-manteau. C'était une colonne d'ombre plus épaisse que le reste. Un morceau de nuit qui avait décidé de se tenir debout. Et sous le chapeau, quelque chose se dessinait. D'abord, rien qu'une suggestion. Un cou, une épaule. Puis, comme si le noir se souvenait de la forme d'un homme, un torse apparut. Une longue ligne verticale. Un manteau semblait couler le long de cette silhouette. Non pas posé sur elle, mais fait d'elle. Je voulais me dire, paralysie du sommeil, hallucination, c'est mon cerveau. Mais mes excuses rationnelles se brisèrent en même temps que les 2 points rouges s'allumèrent. Des yeux. Pas des reflets, pas des trucs de lumière. 2 braises nettes, profondes, comme si quelqu'un avait percé la nuit avec des clous chauffés à blanc. L'homme ne bougeait pas, et pourtant, je sentais qu'il avançait. Pas avec des pas, avec une décision. La pièce devint plus petite autour de moi. L'air se contracta, l'odeur changea. Une humidité froide, une odeur de laine mouillée et de métal. Un parfum de linge enfermé trop longtemps. Les yeux rouges fixaient mon lit, me fixaient moi. Je compris avec une clarté idiote que l'enfant que j'avais été avait eu raison. Je n'avais pas imaginé un homme au chapeau, j'avais seulement appris à l'oublier. La silhouette inclina la tête, très lentement. Le bord du chapeau coupa la lumière, comme une lame.
Puis le crochet du porte-manteau grinça. Pas sous un poids, mais comme s'il se tordait. Une main sortit de l'ombre. Pas une vraie main, une main trop longue, avec des doigts qui semblaient faits de fumée comprimée. Et pourtant, quand elle effleura le bois gémit. La main se posa sur le chapeau de mon père et le souleva. Le simple fait de voir ce chapeau bouger réveillait un souvenir brut. Moi, petit, le cœur en feu, persuadé que si le chapeau tombait, l'homme sortirait entièrement. Le chapeau se détacha du crochet. Sous le chapeau, il y avait un visage. Ou plutôt, l'absence d'un visage. Un trou noir, où la lumière se perdait. Une bouche sans lèvres, une fente verticale, comme une couture qu'on aurait oublié de finir. Les yeux rouges flottaient au-dessus, ancrés dans rien. Ma panique tenta de me faire sortir de mon corps. Mes muscles, enfin, frémirent. Je crus que j'allais réussir à rouler sur le côté, à tomber du lit, à hurler. L'homme se déplaça alors. Il ne traversa pas la pièce. La pièce se plia autour de lui, comme un tissu qu'on tire. Et il fut au bord du lit. La pression sur ma poitrine devint une douleur. Je sentis ma cage thoracique se comprimer, craquer légèrement, comme si on serrait une ceinture trop courte. Je vis sa main se lever. Elle ne venait pas vers mon visage. Elle venait vers mon ombre. Sa paume s'enfonça dans le noir projeté par mon corps sur le drap, comme si l'ombre était une matière liquide. Puis, avec une facilité obscène, ses doigts refermèrent quelque chose d'invisible. Et tirèrent. Je hurlai. Je suis sûr d'avoir hurlé, mais aucun son ne sortit. Mon cri resta coincé dans ma gorge, transformé en un gargouillis muet. Quelque chose en moi se déchira. Pas la peau, pas la chair, un fil plus profond. Le lien entre moi et ici. Je glissai hors de mon propre corps, comme on arrache un drap collé à une plaie. Le plafond s'éloigna, le lit devint une tache, la chambre pivota et se retourna comme un gant. Et soudain, je tombai. Non pas vers le sol, mais vers l'endroit où le noir commence. Je traversai le bord de l'ombre, et l'air changea. Il n'y avait plus de chaleur de maison, plus de parfum de lessive. Il y avait une odeur de bouche, salive froide, fer, pourriture douce, et un bruit constant, un bourdonnement grave, comme un énorme insecte qui dormirait sous le monde. Je me retrouvai debout, ou je crus l'être, dans un couloir qui n'avait pas de mur, seulement des surfaces de nuit. Le sol ressemblait à une moquette détrempée, mais au toucher, ce n'était pas du tissu. C'était spongieux, vivant, et ça pulsait faiblement sous mes pieds, comme une langue. Au plafond, des lampes pendaient, mais elles n'éclairaient pas. Elles avalaient la lumière. Autour de moi, des objets flottaient à moitié dans le noir. Un réveil cassé, un jouet d'enfant, une chaussure seule, une photo encadrée dont le visage avait été gratté. Des morceaux de vie, des souvenirs. Je voulus courir. Mes jambes bougèrent, mais le couloir s'étirait à l'infini. Chaque pas était avalé, comme si je marchais dans un rêve qui refuse de conduire quelque part. Derrière moi, il y eut un froissement. Je n'avais pas besoin de me retourner pour savoir. Le Hatman était là. Sa silhouette plus nette que tout, comme un découpage d'ombre pure. Le chapeau de mon père reposait sur sa tête, comme s'il avait toujours été à lui. Ses yeux rouges étaient la seule couleur de cet endroit. Il leva une main, et des ombres s'ouvrirent sur les côtés du couloir, comme des rideaux. Je vis des chambres, pas des chambres normales, des chambres torses, étroites, où des lits étaient fixés au mur, au plafond, empilés comme des cages. Dans certains, des formes remuées sous des couvertures trop petites, des bras dépassés, des doigts griffés. Une voix enfantine, très loin, chuchota mon prénom avec le ton exact de ma mère. Je compris que ce n'était pas un endroit, c'était une collection, un garde-meuble pour cauchemars. Je tentais de fermer les yeux, mais on ne ferme pas les yeux ici. On est regardé de l'intérieur. L'homme au chapeau s'approcha, le sol sous ses pieds ne bougeait pas. Il ne marchait pas sur la matière, il marchait sur l'idée même du couloir, comme s'il en était le propriétaire. Il posa sa main sur ma tempe, et mon crâne s'ouvrit dans ma tête comme une porte. Mes souvenirs défilèrent, sans mon consentement. Moi, enfant, fixant le porte-manteau. Moi, adolescent, riant du noir. Puis moi, adulte, entrant dans cette chambre en croyant être guéri. À chaque image, ses yeux rouges brillaient un peu plus, comme s'il se nourrissait de la peur que j'avais mise en conserve pendant des années. Sa bouche, cette couture noire, s'étira. Et je compris, trop tard, que ce n'était pas moi qu'il voulait. C'était tout ce que j'avais accumulé en moi. La peur, la honte, le refus de regarder. Je sentis ses doigts s'enfoncer dans ma poitrine. Cette fois, ce n'était pas une pression abstraite. C'était réel. Des ongles, si on peut appeler ça des ongles, me perforèrent entre deux côtes. La douleur explosa, blanche, puis rouge. Je sentis la résistance de ma chair céder, comme du tissu humide qu'on déchire. Je crachais quelque chose de chaud, l'air dans ma gorge avait un goût de rouille. Je tentais de le repousser, mes mains rencontrèrent,
Rien. Elles traversèrent son manteau d'ombre, mais la douleur restait, précise, chirurgicale, comme si la nuit avait appris à être solide. Il tira. Quelque chose sortit de moi avec un bruit mou, obscène. Je baissai les yeux, et je vis vraiment un morceau de moi glisser vers sa main. Pas un organe comme dans les films, mais une masse rouge, sombre, palpitante, reliée par des filaments qui se rompaient un à un avec de petits claquements humides. Mon cœur tenta de battre une dernière fois, paniqué, comme un animal qui comprend qu'on a ouvert la cage. Le Hatman porta ce morceau à sa bouche. La couture s'ouvrit. Ce n'était pas une bouche, c'était une faille, un vide plein de dents. Des dents comme des agrafes, comme des lames serrées, rangées dans le noir. Elles n'étaient pas blanches, elles étaient de la même couleur que la nuit. Mais elles attrapaient la lumière et la transformaient en douleur. Il mordit. Le bruit ne fut pas celui d'une mastication. Ce fut celui d'un tissu qu'on froisse, d'un paquet qu'on écrase, d'un os qui craque sous une portière. J'ai hurlé enfin, et cette fois, j'entendis mon cri. Mais ce cri ne sortait pas du couloir. Il sortait des chambres autour de moi, démultiplié, répété, limité. Un cœur de moi-même, en milliers de versions, qui relaient tout au même rythme, comme si cet endroit recyclait les sons. Il recula la tête, avala, et ses yeux rouges s'approfondirent, satisfaits. Puis il posa ses deux mains sur mon visage. Ses doigts se glissèrent dans ma bouche, ils y entrèrent sans forcer, comme si ma mâchoire n'était qu'une porte battante. Je sentis mes dents se déboîter, mes gencives se déchirer. L'os de mon palais céda avec un craquement sec, et une douleur si pure que j'en vis du blanc. Du blanc ici, dans la dimension où il n'en a pas. Il tira. Ma langue, mon goût, mes mots, fut arraché d'un seul coup, avec un bruit de racines qu'on déracine. Je suffoquais, je me remplis de sang. Je tentais d'inspirer, mais l'air était lourd, épais, comme si je respirais de la laine mouillée. Le Hatman inclina la tête, et, avec une lenteur presque tendre, il posa le bord de son chapeau contre mon front, comme un salut. Et je compris l'horrible simplicité du geste. Quand j'étais enfant, je croyais voir un homme se dessiner sous un chapeau. Non, le chapeau était un hameçon, une invitation, un morceau de lui, laissé là, au niveau de mes yeux, pour que mon cerveau d'enfant fasse le reste et trace le contour du piège. Il m'avait appris à le voir, et maintenant que je le voyais vraiment, il pouvait me prendre. Il ouvrit à nouveau sa bouche faille. Cette fois, il ne se contenta pas de mordre un morceau. Il m'avala. Je sentis mes épaules se coincer, ma cage thoracique se comprimer, mes côtes craquer comme des brindilles. La douleur n'était plus un point, c'était un territoire. Chaque centimètre de moi était écrasé, broyé, passé au travers de dents qui n'avaient pas besoin d'être tranchantes pour détruire. Le couloir, les chambres, les lits empilés, tout tourna autour de moi. Je glissais dans le noir, dans une gorge qui n'avait pas de parois, mais des mains partout. Elles me tenaient, me tiraient, me pliaient, comme si mon corps n'était qu'un objet qu'on veut faire entrer dans une boîte trop petite. Dans un dernier éclair de conscience, je pensais à ma chambre, à la maison, à mes parents qui dormaient paisiblement en bas. Je pensais au porte-manteau vide, au crochet. Je pensais, je vais me réveiller. Mais ici, le réveil n'est qu'un autre rêve. Je sentis quelque chose se refermer sur moi, un claquement sourd, comme une porte qu'on verrouille. Et la dernière chose que j'entendis, avant que tout ne devienne silence, ce fut un petit froissement de tissu, comme un chapeau qu'on repose sur un crochet. Puis, dans le noir, une voix, ma voix, mais pas la mienne, murmura tout près avec la douceur d'un parent au bord du lit. Bonne nuit. Et les yeux rouges s'allumèrent derrière mes paupières.